Luis Alves Tilman, timoroan ida ne'ebé kandidata an ba Prezidente Repúblika, la simu desizaun husi Prezidente Tribunál Rekursu ne'ebé elimina nia direitu hodi sai kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Luis Alves Tilman hato'o ida-ne'e ba jornalista Timor Post durante entrevista iha Dili, sábadu loron 19 fulan Fevereiru tinan 2022. Ita hadi'a tiha, iha dia 14, haruka fila fali notifikasaun mai dehan fó tempu ba ita loron ida, 24 horas, tanba proponente husi munisípiu tolu. Viqueque, Manufahi ho Likisá. Ita konklui hotu kedas, haruka fali ba iha 193 proponente hodi bá, tanba tempu ne'e la biban, balu ita hatama tan de'it iha ne'ebá para lori bá hadi'a. Iha dia 16 loraik, seidauk to'o data be anunsia rekursu, haruka tiha ona karta mai dehan tenke halo fali karta ida alegasoens. Mas karta alegasoens ne'e la iha tempu ona ba ita halo. Sira hatete ne'e la iha tempu ona ba halo. Entaun problema ne'e iha ne'ebé? Haruka ita hadi'a tiha proponente husi munisípiu tolu, hodi bá hatama, desizaun husi Tribunál Rekursu seidauk anunsia, sorteiu ema dada tiha ona. Haruka karta mai ita, publikasaun tiha ona. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e, ita-nia proponente ne'e klaru hela, hosi STAE ba iha tribunál, ne'e klaru katak proponente preenxe rekizitus hotu ona. Ita hasoru difikuldade, hosi tribunál mak. Ita preenxe kritériu, mas presiza tan fali karta alegasaun. Hanesan ne'e, primeiru kedas hatete iha notifikasaun ne'e katak ita-boot presiza proponente husi munisípiu tolu, mas tenke akompaña ho karta alegasaun. Agora, ita halo karta alegasaun ne'e bazeia ba saida? Entaun, se ita-nia proponente klaru tiha ona, ita halo tan fali karta alegasaun. Aleinde ne'e, nia mós husu ba Prezidente Tribunál Rekursu atu servisu ho profisionál. Ita ezije ne'e ba futuru tenke hadi'a. Injustisa ne'e tenke ba ema hotu. Labele injustisa, ne'e injustisa boot ida. Elimina ha'u-nia kandidatura, hanesan mós elimina ha'u-nia direitu hanesan ema timoroan. Tanba tinan kotuk ha'u kandidatu, ha'u la'ós kandidatu foun, ha'u rekandidatu. Uluk 2017 ba 22, ha'u hanesan kandidatu ida. Agora ha'u bá hatama ha'u-nia dokumentu atu rekandidatu, tribunál anula ha'u-nia kandidatura. Ke ha'u-nia proponente ne'e klaru. Ha'u hatama por volta 7000 e tal proponente husi territóriu Timor-Leste. Hetan tiha hosi STAE verifika ha'u-nia proponente klaru, mas tribunál anula fali ha'u-nia kandidatura. Nia, ha'u la hatene nia problema ne'e saida. Mas ha'u konsidera buat rua. Ida, señór Prezidente Tribunál Rekursu anula ha'u-nia kandidatura, ida tan nia defende nia alma mater. Rua, nia bele hetan orientasaun polítika ruma. Tanba sá mak ha'u dehan nia defende alma mater ne'e, tanba iha kandidatu 17 be bá ne'e, só ha'u Avó Lere mak la iha títulu. Mas iha Konstituisaun, se hakerek dehan kandidatu prezidente tenke ho títulu, ha'u mós la bulak atu bá kandidatu an. Mas tanba iha Konstituisaun ne'e garantia ha'u-nia sidadania, garantia tomak ha'u-nia direitu, ne'e mak ha'u mós bá kandidatu an, hanesan ema timoroan. Se iha Konstituisaun hatete dehan kandidatu ne'e tenke mai ho títulu, ha'u mós la bulak, loos ka lae? Ne'e só ema bulak mesak maka iha lei hakerek buat ida, nia bá halo buat ida. Reportajen Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.